Bugün mantarlı et sote yapıyoruz. İlk olarak tenceremize 3 yemek kaşığı sıvı yağ koyup ısıtalım. 500 gram küp küp doğranmış eti ekleyelim. Kapağını kapatıp güzelce kahverengileşene kadar pişirelim. Suyunu salınca kısık ateşte 30 dakika kadar pişirmeye devam edelim. Daha sonra doğranmış soğanları, sarımsakları ve biberleri ekleyip soteleyelim. Salça, mantar, su ve nişastayı da ekleyip karıştıralım. Bir defne yaprağı, baharatlarımızı da ekledikten sonra 30 dakika daha pişirelim. Daha fazlası için videoyu beğenip abone olmayı unutmayın.